Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Muonz yie buangh hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, tengx nyei jangx-biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yie liuz maaih jomc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv, meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv, meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx-biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx-biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yie liuz maaih jomc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv, meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv, meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx-biux mengh meih ziux goux yie. Maaih maiv haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx-biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx-biux mengh meih ziux goux yie. Ziouv Zaangc Diex ceix lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh goux. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv njiec daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv nziaauc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv mbuo, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiemc maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo. Gengh laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc nyei daaih fu-sux Ziouv ih ndorm. Yie mbuo jangx taux ziex nzunc nyei Ziouv nyei en nziex jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem norm maengc weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun qaqv yie mbuo hnoi-hnoi, bun yie mbuo haih maaih gong zoux, bun yie mbuo haih mingh daaih mingh wuov weic Ziouv nyei en hnangv, bun yie mbuo haih tauv qiex weic Ziouv nyei en hnangv. Hnangv Gong-Zoh sou gorngv nor, yie mbuo haih mingh haih daaih, haih tauv qiex, haih zoux ziex nyungc nyei se weic Ziouv hnangv, weic Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv haih gapv zunv daaih fu-sux Ziouv, weic ceng Ziouv nyei mbuox gengh duqv njang-laangc. Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Yie mbuo za'gengh mv haih mengh baeqc taux Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih sienx kaux meih, haih bieqc meih nyei hmuangv doic, haih Ziouv bun yie mbuo haih benx meih nyei dorn-jueiv, gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yiem Ziouv Yesu dongh biux mengh yiem ziepc nzaangc jaax wuov, Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi paav nangh daaih, haih bun yie mbuo haih sienx kaux meih haih duqv njoux. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Mbuo maaih jaax-zinh oc, fai gorngv mbuo jaaix, mbuo jienv, mbuo maaih jaax-zinh weic haaix nyungc? Maaih camv nyei oc. Yie naaiv yie cuotv yie naaic gaax mbuo, siouc mbuo sung buoz ninh gorngv, maaih haaix dauh hnamv daaih mbuo nyei maengc maiv maaih jaax-zinh oc? Maaih deix mienh ninh hnamv daaih gorngv ninh mbuo maengc maiv maaih jaax-zinh. Yie naaic gorngv mbuo hnamv daaih gorngv mbuo nyei maengc mv jienv oc. Maaih deix mienh gorngv daaih yie mbuo nyei maengc mv jienv weic zuqc mienh nyei maengc gauh jienv yie mbuo nyei maengc mv bei. Yie gorngv hnangv nor, yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc lengc nyei fai oc? O, yie mbuo nyei maengc mv lengc lorqc, mienh nyei maengc gauh lengc yie mbuo nyei mv bei lorqc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac ih hnoi gorngv, yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, meih mbuo naaic maaih jaax-zinh, mbuo naaic jaaix, mbuo naaic jienv oc. Weic naaiv ih hnoi hoc dauh oc, mbuo maaih jaax-zinh weic haaix nyungc oc? Mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, weic Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo maaih jaax-zinh hnangv nor. Baamh mienh gorngv mbuo maaih jaax-zinh ganh nyungc nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo maaih jaax-zinh naaic ganh nyungc nyei. Weic naaiv corc mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh doqc Matv^tai Sou da'10 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc. Naaiv ninh nyei eix leiz yiem mv zaang Ging-Sou naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo buatc lorqc, mienh oix hoic Yesu sai-gorx mbuo. Liuz ninh mbuo gamh nziex haic oc. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx gamh nziex, ninh mbuo oix hoic meih nyei sin. Ninh mbuo haih hoic mbuo sin, mv baac ninh mbuo mv haih hoic mbuo lingh wuonh. Mv zuqc gamh nziex taux ninh mbuo hoic sin nyei mienh, haih hoic mbuo daic, mv baac mv haih hoic mbuo lingh wuonh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei, mv zuqc gamh nziex taux naaiv. Ninh se daaih gorngv taux mv deix waac oc. Mv deix buo yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^tai Sou da'10 zaang, 29 mingh taux 31 oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 29 yiemc ninh hnangv nor gorngv, I norm norqc meix maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix maiv ndortv njiec ndau. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Ih hnoi nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv daaih oc. Meih mbuo maaih jaax-zinh, meih mbuo se jaaix, meih mbuo se jienv, weic zuqc Tin-Hungh zeix meih mbuo daaih, weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv oc, mbuo naaic maaih jaax-zinh haic bun ninh, mbuo naaic jaaix haic bun ninh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, Ziouv zeix mbuo daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Mv baac Aa^ndam caux Haawaa mv muangx meih nyei waac, zoux zuiz. Yiem naaic daaih mouz doic mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic naaic, Zaangc Diex, meih paaiv meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Meih longc meih nyei nziaamv zuoqc yie mbuo, longc meih nyei nziaamv maaiz yie mbuo, meih zuqc daic bun yie mbuo haih duqv ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih longc jaaix jiex nyei ga'naaiv maaiz yie mbuo jaaix jiex nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv daan naaic hnangv, yaac laengz zingh Ziouv bun Singx Lingh yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, hnangv njiec dingc nor. Yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, zanc-zanc bun yie mbuo hiuv duqv dingc, hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh gorngv meih hnamv yie mbuo, meih cau fiem taux yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih goux jienv yie mbuo, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo leih go Ziouv fai ni, maaih ziangh hoc yie mbuo dorngc Ziouv fai ni, maaih ziangh hoc yie mbuo nitv fatv Ziouv fai ni, yie mbuo haiz jangx yie mbuo nyei maengc mv maaih jaax-zinh. Yie mbuo mangc yie mbuo nyei maengc tong taux baamh mienh nyei m'zing, buatc yie mbuo nyei maengc mv jienv mv jaaix, mv maaih jaax-zinh. Mv baac yiem Ziouv nyei nza'hmien, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih jaax-zinh jienv jaaix haic bun meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yietc zungv jiu-baang mienh dongh ninh mbuo duqv muangx nyei, duqv haiz nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc, hiuv duqv mengh, hiuv duqv cing gorngv ninh mbuo gengh jienv, ninh mbuo gengh jaaix haic bun Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh aac, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo da'hnangv nor gorngv nyei, mbuo haaix jangx mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh, zeiz hnangv. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, haaix jangx mbuo nyei maengc naaic mv lengc. Mbuo nyei maengc naaic mv maaih haaix nyungc lengc, mbuo nyei maengc naaic mv jienv bun haaix dauh. Nzengc mbuo gox m'baa mienh mbuo gorngv, yie gox daaih yie mv haih zoux haaix nyungc loh, daaih yie nyei maengc mv jienv bun nyei fu'jueiv fai mv jienv bun mienh aqv. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh oc, weic mbuo hnangv nor, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic, weic mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv naanc nyei sic, ziex nyungc hoic nyei sic, daaih mbuo nyei maengc naaic mv jienv bun Tin-Hungh lorqc, mv jaaix bun Tin-Hungh lorqc. Jienv nor mbuo fai zuqc buangh zuqc mv deix sic. Zorngv mbuo jaaix jienv bun Tin-Hungh nor, mbuo zuqc buangh zuqc mv deix sic. Zorngv mbuo jienv jaaix bun mienh nor, mbuo fungc hnangv nor zuqc buangh zuqc mv deix sic. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc oc, mbuo buatc daaih mbuo mv jienv oc, laaic mienh gauh jienv mbuo, weic zuqc buatc mienh gauh duqv gauh longx mbuo. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc gauh camv mienh, daaih mbuo nyei maengc mv jaaix, mv ndongc mienh nyei jaaix, mv ndongc mienh nyei maengc jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc, maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc mv deix sic oc, mbuo buangh nyei sic yaac gauh hniev mienh buangh zuqc nyei sic, gauh camv mienh buangh zuqc nyei sic. Ziouc mbuo laaic duqv gorngv mbuo naaic mv maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh, mbuo mv jaaix mv jienv bun Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo doqc jiex daaih mv deix buo yiemc Ging-Sou dorh jangx mbuo gorngv naaiv oc, ninh gorngv norqc meix naaic mv maaih jaax-zinh oc. I norm norqc meix zungv maaic duqv yietc norm penny, maaic duqv yietc norm dongh yangh hnangv. Mv baac norqc meix daic naaic Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mbuo nyei mba'biei naaic diuh diuh naaic Tin-Hungh saauv duqv nyei. A'ndorm jiez sin daaih oc, yie baaic yie mba'biei ndortv yietc ndui nor oc, ndortv ziex diuh yiem jienv sing oc. Yie ganh zungv mv hiuv duqv yie maaih mbu'ziex diuh mba'biei. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, ninh saauv nzengc, ninh ndongc naaiv cau fiem, ndongc naaiv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor, mbuo nyei maengc fungc mv gauh jaaix jiex norqc. Jaaix gorx Yesu zungv zuqc daic weic mbuo nyei oc. Mbuo nyei maengc, Yesu zungv zuqc daaih zuoqc mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei zuoqc joux waac naaic zinh ndaangc hnangv mbuo deic-bung gox m'baan mienh oc, mbuo mv maaih nyaanh longc oc, mbuo dorh ga'naaiv mingh dorngx jienv, dorh jiem, dorh jauv-waanh, dorh jiem-limc fai dorh haaix nyungc baac, mbuo dorh jiem-limc fai jauv-waanh fai jiem fai oc, gauh jaaix oc. Mv baac mbuo bun mienh zic duqv 3000 oc, mv baac mienh bun 1000 mbuo hnangv, mbuo dorh mingh dorngx jienv. Mv baac dieh hnoi mbuo zuqc mingh zuoqc nzuonx, zuqc bun deix leic mienh. Mv baac se gorngv norm naaic mv jienv bun mbuo nor, se gorngv mbuo norm ga'naaiv naaic, se gorngv diuh limc fai norm buoz-jiem naaic, mbuo gorngv jiem fai, mv gunv gorngv jauv-waanh fai haaix nyungc fai mbuo dorh mingh dorngx naaic, se gorngv zic duqv 1000 hnangv oc, nyaanh diuh fai nyaanh norm fai zic duqv 1000, mv baac mbuo gaav 2000 mingh nor, mbuo mv zuoqc nzuonx aqv, weic zuqc naaic mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo zuoqc nzuonx weic zuqc norm ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh gauh camv jiex bun mbuo oc. Mbuo nyei maengc yietc daaih hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, liuz ninh zuoqc mbuo, mbuo gengh maaih jaax-zinh haic bun Tin-Hungh. Naaiv naaic jienv haic bun mbuo, hnangv norqc meix Tin-Hungh zungv cau fiem, mbuo gauh fatv cau fiem. Ih hnoi yie oix mouz laanh mienh yiem naaiv nyei mienh oc, oix zuqc hiuv duqv dingc, hiuv duqv mengh oc. Gorngv taux Tin-Hungh waac gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic fai gorngv Tin-Hungh gorngv nyei sic naaic bun cing gorngv mbuo maaih jaax-zinh. Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic naaic bun cing mbuo maaih jaax-zinh. Ninh zoux nyei sic naaic mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex gorngv mbuo maaih jaax-zinh naaic ndongc duqv yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo haiz nzung gorngv taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo haiz daux gaux mienh gorngv taux gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh zoux nyei sic naaic bun cing gorngv ninh hnamv mbuo. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo naaic maaih jaax-zinh gorngv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux nyei sic naaic bun mbuo gorngv mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc haaix nyungc? Mbuo se jienv, mbuo se jaaix, mbuo se lengc jeiv haic, weic zuqc lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh hnangv mbuo. Lungh ndiev naaic mv maaih dauh yietc mou yietc setv nyei juoqc setv hnangv meih. Tin-Hungh zeix meih daaih ganh nyungc haic. Weic ninh hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo maaih jaax-zinh oc? Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Weic zuqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic zuqc ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo juangc jienv mangc muonc deix ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux mbuo maaih jaax-zinh weic Ziouv zeix mbuo daaih. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo nyei maengc cingx daaih maaih jaax-zinh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex ninh fiev yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Singx Nzung Sou 139 zaang 13 mingh taux 14. Meih nyei hnyouv zien-zien hiuv nyei fai? Naaic nyei waac hnangv nor nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuoqc horngh peix fuc haic. Yiem maa nyei ga'sie ninh zungv gapv mbuo daaih. Corc mbuo zaah taux ndie-sai jauv oc, mbuo buatc fu'jueiv faix gorx, ninh mbuo mangc buatc oc, faix gorx mv dien hnangv, jiez gorn gapv oc, jiez gorn gapv yiem gu'nyuoz ga'sie naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx. Mv zeiz Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc haih hnangv nor. Mv maaih dorngx gorngv oc. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo zaah taux fu'jueiv nyei jauv, zaah taux mbuo sin nyei jauv, ninh mbuo daaux nqaang daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Naaiv ninh gorngv, Yie zien-zien hiuv duqv. Meih hiuv duqv Tin-Hungh zeix meih daaih peix fuc nyei fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh zeix meih daaih nyei fai oc? Maaih camv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo lengc jeiv, ninh mbuo naaic mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx maaih jaax-zinh jaaix nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Weic naaic haaix nyungc ninh gorngv Tin-Hungh zeix daaih yietc mou setv mv hnangv yietc dauh mienh. Lungh ndiev naaic mv maaih meih, mv maaih meih nor, maaih ziex nyungc piatv oc. Mbuo gengh lengc haic, mbuo nyei sin zaangc mbuo gengh peix fuc haic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo gox baan zinh ndaangc mbuo gorngv oc, mbuo gorngv ziex nyungc yiem mbuo yiem ziex norm dorngx, mbuo naaic 10 dauh gox baan ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv 10 nyungc, ninh mbuo yiem haaix nor daaih. Maaih deix gorngv faam muic, maaih deix gorngv feix muic, maaih deix gorngv hmz muic, luoqc muic, cietv muic, betv muic oc, maaih deix gorngv taux 10 muic. Mv gunv mbuo ziex muic haaix dauh baac meih naaic 10 dauh ninh gorngv 10 nyungc zeix meih daaih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou ninh mengh gorngv ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv daan gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo maengc maaih jaax-zinh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Mbuo buatc ih zanc mbuo nyei fu'jueiv mingh doqc sou nor, mv mingh doqc Ging-Sou horqc dorngx, ninh mbuo gorngv mbuo naaic yiem mbing cuotv daaih, mbuo naaic yiem ganh nyungc cuotv daaih, yiem ziex nyungc benx daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin Deic Douh 1 zaang 27 ninh gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih. Ninh zeix cuotv maaih m'jangc caux m'sieqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mbuo haih ginv, mbuo haih maaih fiem-fingx, mbuo haih maaih juoqc setv, mbuo haih hnamv, mbuo haih hiuv, mbuo haih jiu tong, mbuo haih gorngv waac. Naaic nduqc nyungc baamh mienh haih maaih zoux hnangv. Saeng-kuv Tin-Hungh gorngv waac hnangv cuotv daaih. Njang hmuangx Tin-Hungh gorngv hnangv cuotv daaih. Taux baamh mienh Tin-Hungh ganh longc ninh buoz zeix mbuo cuotv daaih, biomv ninh nyei qiex bun mbuo, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo maaih ninh nyei qiex. Mbuo mienh nyei waac heuc lingh wuonh wuov oc. Naaic bun mbuo hnangv nor maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo hiuv daaih baamh mienh naaic se daaih haih ginv hnamv, haih ginv zuqc, haih ginv dorngc, haih ginv jiu tong. Mbuo baamh mienh naaic hnangv, mv zeiz mbuo mangc gaax saeng-kuv oc, jiepv nduqc wuov hlo, zaangx nduqc wuov hlo, baamh mienh haeqv zuqc mv dien ninh mbuo tiux biaux mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv haih hnamv gorngv, O, yie caaiv ninh mbuo zungv daic mi'aqv loh, yie ngaatc ninh mbuo zungv daic mi'aqv loh, yie mborqv ninh mbuo zungv daic mi'aqv loh. Ninh mbuo mv zuqc gamh nziex mbuo oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mv zeix ninh mbuo daaih maaih fangx zeiv haih hnangv nor hnamv, liuz ninh mbuo zoux nyei sic naaic janx gorngv instinct oc, haaix nyungc haeqv zuqc ninh mbuo tiux biaux mi'aqv. Mbuo baamh mienh nduqc nyungc naaic mbuo haih oc, mbuo niouv jienv cie, mbuo buatc mienh daaih mbuo haih dingh donc, mbuo haih mingh siepv, mbuo haih ginv hnangv nor. Mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc gorngv mv fungc aqv. Ih jaax hnoi kauv hoqc hlang jiex nyei mienh oc, corc zaah mv mengh baeqc mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong ndongc naaiv mbuoqc horngh. Naaiv gengh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv gengh mbuoqc horngh peix fuc haic. Mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Baamh mienh maaih jaax-zinh oc, Hnangv ninh zeix daaih. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh nor gorngv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo maaih mbuo nyei maengc naaic jienv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc haaix nyungc oc? Mv sienx Tin-Hungh mienh nor, camv mienh mbuo gorngv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh naaic weic zuqc mbuo zoux nyei gong. M'dauh mienh naaic ninh maengc maaih jienv, maaih jaax-zinh, maaih mengh hoc weic zuqc ninh zoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv weic zuqc ninh maaih nyei. M'dauh mienh naaic benx butv zoih ninh maaih ga'naaiv camv, m'dauh mienh maengc maaih jaax-zinh jaaix jienv weic zuqc ninh maaih nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo maengc jienv jaaix naaic weic zuqc ninh duqv longx. M'dauh mienh naaic buatc ninh duqv longx nyei, mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc naanc zingh, mv maaih haaix nyungc kouv naanc, daaih m'dauh mienh maengc naaic jienv jaaix nyei, ziangh duqv longx nyei. Mv daan hnangv, maaih deix mienh laaic duqv gorngv m'dauh mienh maengc maaih jaax-zinh jaaix jienv weic zuqc ninh maaih doic camv. Mv gunv maaih ziex nyungc doic nduov ninh zoux waaic fai mv gunv maaih ziex nyungc doic zeix ninh fai mv gunv maaih ziex nyungc doic dox ninh, mv baac mienh laaic duqv gorngv naaic ninh maaih jaax-zinh, maaih jaaix, maaih jienv weic zuqc ninh maaih doic camv haic nyei ndau. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo Iu-Mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem haaix ndau daaih oc zinh ndaangc. Ninh mbuo laaic ziex nyungc nyei, mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo gengh jienv, mbuo gengh jaaix haic. Tin-Hungh liuc leiz lengc jeiv nyei zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem baamh mienh mangc taux, mv baac mbuo mangc taux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maengc maaih jaax-zinh jienv jaaix naaic dongh ninh mbuo maaih nyei, dongh ninh mbuo zoux nyei, dongh mienh gorngv taux ninh mbuo maengc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc lengc jeiv, mbuo nyei maengc jienv, mbuo nyei maengc jaaix, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei, mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zieqv duqv naaic nor, mbuo haih buatc taux naaic, mbuo nyei maengc haih hnangv nor mangc taux naaic, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh yiem Tin-Hungh daaih, mbuo jienv mbuo lengc jeiv mbuo jaaix mbuo Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc, mbuo mangc mbuo nyei maengc ganh nyungc. Naaic hnangv nor, laanh laanh mienh maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Mv baac aengx maengc aengx gauh maaih jaax-zinh, se gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuo zungv maaih jaax-zinh naaiv oc. Mv baac mbuo aengx gauh maaih jaax-zinh jiex bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo sienx Yesu Giduc zoux ninh nyei naamh nyouz, hnangv jangx mbuo haiz taux daux gaux, hnangv jangx mbuo haiz taux nzung nor oc. Mbuo nyei maengc naaic gauh maaih jaax-zinh, gauh maaih jienv, gauh maaih jaaix weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo zieqv duqv oc, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Mbuo hnangv nor zieqv duqv naaic hnangv nor, mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuqc mbuo nzuonx daaih hnangv, ninh cau fiem taux mbuo, mbuo zieqv duqv naaic oc. Zieqv duqv ninh nyei hnamv bun taux mbuo zuiz-mienh, mbuo zipv ninh nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh yiem ninh nyei hnamv, mbuo nyei maengc gauh maaih jaax-zinh jiex, se gorngv mbuo zieqv duqv naaic. Da'yietv nyungc oc, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Zorqv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv dingc naaic oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei jienv yiem haaix daaih. Zeiz lorqc, mbuo nyei maa bun mbuo cuotv seix daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo nyei maa yiem haaix ndau daaih? Mbuo zunc jienv nzuonx taux Aa^ndam caux Haawaa oc. Ging-Sou zeix mbuo naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc gormx fungc aqv. Zorqv mbuo hiuv duqv nor, mbuo zoux nyei maa mienh aah, mbuo haih yungz ninh mbuo daaih mv baac mbuo mv haih bun ninh mbuo tauv qiex oc, zeiz hnangv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo tauv qiex. Jangx mbuo haiz daaih Ging-Sou, mbuo haih mingh haih daaih naaic, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo tauv qiex hnangv. Mbuo zieqv duqv naaic nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv zoux haaix nyungc qiemx zuqc zuoqc mbuo oc? Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, zeix daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa daaih. Mv baac daauh doix mienh oc, ninh mbuo mv muangx waac, nduqc diuh lingc hnangv. Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv weic bun muangx waac oc. Nduqc diuh lingc heuc ninh mbuo muangx waac, mv baac daauh doix mienh ginv muangx waac. Weic zuqc daauh doix mienh ginv muangx waac, ninh mbuo zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Weic zuqc ninh mbuo benx daauh doix mienh, ninh mbuo zoux nyei nyungc div taux mbuo nzengc oc, njiec taux mbuo nyei maengc. Mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh mv daan zeix mbuo oc, mbuo corc mv muangx ninh waac, mbuo aengx baamz zuiz, mbuo aengx leih go ninh, mv baac ninh aengx daaih lorz mbuo, ninh daaih zuoqc mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, ninh daaih lorz mbuo, daaih zuoqc mbuo. Hnangv douc waac mienh yiem I^saa^yaa gorngv nor, I^saa^yaa ninh gorngv, kungx zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv haih zuoqc dongh ninh zeix daaih nyei. Zorqv ninh mv zeiz ninh zeix mbuo daaih nor, ninh mv haih zuoqc. Zinh ndaangc ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv zoux ziex nyungc. M'daaih hnangv mbuo buatc taux nor, mbuo zaangc zienh coc mbuo longc saeng-kuv nziaamv, mv baac zuoqc liuz, zuoqc liuz, zuoqc liuz, yietc liuz mv haih ziangx, yietc liuz mv haih sung. Mv baac dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv oc, ninh zeix mbuo daaih, mbuo aengx mv muangx waac, ninh laengz jienv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, benx ba'gi yungh dorn daaih zuoqc mbuo. Ninh zeix mbuo daaih, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou yiem I^saa^yaa Sou 44 zaang 24 yiemc gorngv, Ziouv dongh zuoqc mienh wuov dauh, se meih nyei, meih yiem, ninh gorngv yiem gu'nguaaz mbuoqc nyei zeix daaih. Mbuo yiem gu'nguaaz ga'sie mbuoqc oc, yiem gu'nyuoz mbuoqc hnangv. Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo, ninh zeix mbuo daaih. Mv daan ninh zeix mbuo daaih hnangv, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx, bun mbuo maaih qangx dongh mbuo haih gorngv waac ziangh hoc mbuo haih ginv oc, sienx kaux Tin-Hungh zuoqc mbuo. Kungx zeix mbuo daaih dauh haih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv naaic Tin-Hungh dongh zeix yaac zuoqc nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv ninh gorngv oc, haaix nyungc jienv bun mbuo naaic mbuo zuoqc wuov nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv oc, jienv jaaix gorngv bun ninh. Mv baac mbuo mv muangx waac ninh, ninh aengx bun jienv jaaix jiex nyungc oc, Yesu Giduc nyei nziaamv daaih zuoqc mbuo. Yie mv dorngx jiex ga'naaiv oc, mv baac yie haiz mienh zinh ndaangc ninh dorngx wuov hnangv nor nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo ga'naaiv zanc nyei, mv baac ninh mbuo dorngx jaaix nyei. Maaih deix mienh hiuv duqv lorz dorh daaih bun jaaix ninh mbuo dorngx oc, liuz ninh mv zuoqc nzuonx mi'aqv. Mv baac maaih deix oc, ninh mbuo ga'naaiv jaaix nyei, mv baac ninh mbuo oix longc nyaanh daaih jiepv sic oc, zuqc qiemx zuqc longc nyaanh dorh mingh dorngx zanc nyei, hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix zuoqc nyei. Mbuox ninh mbuo gorngv, Mbu'ziex mbu'ziex laaic lauh yie dorh mingh zuoqc nzuonx aqv. Gengh mbuo naaiv lauh ninh mbuo zuoqc nzuonx. Yie sienx gorngv mbuo gox mbaan mbuo dorh mingh ga'naaiv dorngx jiex nyei. Liuz wuov zuqc hnoi taux wuov ziangh hoc mbuo dorh mingh zuoqc nzuonx oc, mbuo daaih gorngv zuoqc nzuonx weic zuqc jaaix bun mbuo, jienv bun mbuo. Maaih deix mbuo gorngv, O, norm nyaanh naaiv nyei ong-taaix nyei nyaanh norm, nyei ong-taaix nyei nyaanh diuh fai oc, mv gunv haaix nyungc baac meih maa mbuo bun daaih mbu'ndongx nzaeng fai haaix nyungc baac weic zuqc jienv gorngv bun mbuo, mbuo ndongc haaix baac taux naaic mbuo zuoqc nzuonx aqv. Mbuo zuoqc nzuonx, mv daan zuoqc nzuonx, mbuo za'gengh bun gauh camv deix leiz zinh ninh mbuo se zuoqc duqv nzuonx daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz naaic oix zuqc daic oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic da'yietv jiex doix mienh zoux zuiz oc. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc daic. Saeng-kuv oix zuqc daic, ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv, dorh daaih dorh ninh nyei ndie daaih gomv oc. Mv baac mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac naaic, mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec naaic, m'deix saeng-kuv nziaamv naaic gomv jienv hnangv, gomv jienv zuiz, 1 hnyangx oix zuqc mingh ziec nzunc, 1 hnyangx zuqc mingh ziec nzunc, mv haih mietc zuiz. Mv baac Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh oc, dunh yunh oc, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, se gorngv mv maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic zuqc zuiz naaic zuqc longc nziaamv fiqv oc. Weic naaiv nyungc-nyungc mbuo buatc taux yietc kang jiex kang yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv taux mbuo hnangv nor, mv baac weic zuqc Yesu nyei nziaamv yietc nzunc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, yiem naaic daaih mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv zuiz. Mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo gengh maaih jaax-zinh gorngv weic zuqc ninh longc jaaix jiex nyei oc. Mbuo buatc oc, Zaangc Diex, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zanc-zanc maaih jiu tong. Mv baac dongh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ndaam jienv mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc oc, Zaangc Diex zuqc huin hmien oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh Dorn oc, mv maaih zuiz mv baac ndaam mbuo nyei zuiz. Naaic hnangv nor nyei, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx oc. I^saa^yaa gorngv oc, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor zuoqc mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic haaix dauh zuoqc jiex mbuo oc. Deix baav mbuo domh mienh dorh mbuo mingh dorngx mienh fai oc, ninh zuqc dorh zuoqc mbuo nzuonx fai oc. Zuoqc nzuonx daaih ndongc haaix a'hneiv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo duqv nzuonx loz daaih naaic hnangv nor oc. Zinh ndaangc loz-hnoi yiem naaiv deic-bung naaiv, ninh mbuo maaic mienh nyei mienh oc, ninh mbuo maaic liuz naaic, maaih deix naaic ninh mbuo zuqc longc zinh nyaanh zuoqc nzuonx daaih. Zuoqc nzuonx daaih zoux bou fai, sorng meih maaic nzuonx, meih zuoqc nzuonx daaih, zuoqc nzuonx daaih bungx nqoi. Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic mv zeiz bun mbuo zoux bou, mv baac zoux ninh naamh nyouz bungx nqoi mbuo daaih. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, longc ninh ganh nziaamv oc zuoqc mbuo nzuonx daaih longc ninh maengc. Ninh gorngv, Tidatc Sou 2 zaang 14 gorngv, ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tidatc Sou 2 zaang 14 yiemc. Yesu longc ninh nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih zoux zuiz. Mbuo maaih zuiz juoqc setv oc. Mouz laanh mienh cuotv seix daaih maaih zuiz juoqc setv. Weic naaiv fu'jueiv faix mbuo mv zuqc njaaux taux ninh mbuo gorngv-baeqc, mv zuqc njaaux taux ninh mbuo zoux waaic sic. Faix ninh mbuo daaih zoux waaic sic, zoux nyauv sic, zoux ziex nyungc, mbuo buatc oc, zuiz nyei juoqc setv daaih hnangv nor. Mv baac ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo yaac haih ginv zoux zuiz fih hnangv. Mv baac Yesu ninh daic oc, weic naaic, weic zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, bun mbuo haih bungx nqoi yiem waaic nyei buoz-ndiev, yiem orqv nyei buoz-ndiev oc, haih bungx nqoi naaic nzuonx daaih zoux cing-nzengc benx kuv mienh, benx zoux kuv sic nyei jauv, zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh mv zeiz zuoqc mbuo nzuonx daaih aengx bun mbuo baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv eix leiz hnangv, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo haih zoux kuv sic. Weic naaiv mbuo maaih jaax-zinh haic. Se gorngv mbuo zuoqc fai mbuo tengx haaix dauh mienh nzuonx daaih oc, naaiv gorngv nyei mv mengh baeqc nor hnangv mienh oc, zuqc yiem loh fai oc. Se gorngv yiem loh mbuo zuqc bungx mienh cuotv, mbuo zuqc zuoqc mienh cuotv oc. Se gorngv mbuo zuoqc mienh cuotv daaih, mienh zoux kuv sic nor, mbuo gorngv, O, yie zuoqc mv ndortv zinh, mv ndortv buonv oc. Zuoqc daaih ninh jamv fingx mi'aqv. Se gorngv mbuo zuoqc ninh cuotv daaih, ninh aengx mingh nzuonx mingh zoux zuiz wuonx loh, aengx zuoqc cuotv daaih aengx nzuonx nzunc zuiz zoux loh. Mbuo gorngv, Aav, naaiv gengh mv jamv fingx yaac aqc niaa, zuoqc ninh hnangv nor. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh longc ninh nyei maengc zuoqc mbuo, ninh daic div mbuo, bun mbuo duqv ziangh. Naaiv yie mv hiuv duqv mbuo oc, mv baac yie mv hiuv duqv mienh camv, mv baac hiuv duqv zoqc nyei mienh dongh ninh mbuo duqv ninh mbuo jaa-sic. Ninh mbuo sin naaic haaix nyungc waaic fai, mv gunv liepc zeqv waaic fai, mv gunv hnyouv waaic fai, mv gunv maaih nyungc jaa-sic waaic yiem ninh mbuo sin oc. Se gorngv ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc oc, yie hiuv duqv maaih dauh ong nor, ninh gorngv cuotv zingh ginx daaih yie se hiuv. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh ziangh ninh nyei maengc naaic, ninh mv goux taux ninh nyei liepc zeiv haaix nyungc baac oc, meih mbuo buatc taux haaix nyungc zoux nzengc, ih mbiaatc buov diuv hopv haaix nyungc zoux nzengc aqv, mv goux taux ninh sin. Zuov taux ninh daic aqv, janx gorngv ninh daic aqv nor, qiemx zuqc liepc zeiv nor mv haih haaix nor zoux aqv. Ninh auv bun norm ninh daaih oc, liuz bun ninh haih duqv ziangh daaih lungh ndorm zanc jiez sin daaih, ndorm ndorm jiez sin, mangc mv duqv lungh njang oix jiez sin daaih ziangh. Weic zuqc ninh hiuv duqv jaaix gorngv ninh nyei maengc aqv. Sorng Tin-Hungh longc ninh nyei maengc zuoqc meih nzuonx daaih oc, meih haaix nor ziangh hnoi-hnoi bun meih ndongc naaiv a'hneiv nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh oc, ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc longc ninh nyei maengc, longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc mbuo, bun mbuo haih yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev cuotv daaih, bun mbuo haih caux ninh maaih jiu tong, bun mbuo haih ziangh zoux kuv sic. Mbuo haih oix haaix nor ziangh ndorm zanc jiez sin daaih nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv naaic oc, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Yie jangx zuqc da'yietv jiex nzunc yie maaiz duqv norm phone oc. Mv norm phone naaiv gengh hlo gorx, yietc nqanx nor gengh dapv jienv mbuoqc zungv dapv mv jienv aqv. Yie nyei doic maaiz duqv norm hlo gorx, don jienv cie oc, ninh a'hneiv gorx mingh taux daaih hengx jienv mingh. Liuz yie jangx zuqc zinh ndaangc kuh jatv nyei oc, hengx jienv norm ga'naaiv mingh. Yie gorngv naaic meih mv zuqc gorngv maaih mienh heuc meih oc, meih mv topv jienv wuov zungv haih gorngv waac, mv baac meih hengx jienv mingh. I diuc oc, hengx jienv mingh weic zuqc maaih mengh dauh nyei oc. Da'nyeic hengx jienv mingh weic zuqc nzauh jienv mienh nimc. Liuz hnangv nor ninh mingh haaix dauh hengx jienv naaiv ga'naaiv mingh oc, yietc ndunh nor hengx jienv nor mingh. Liuz yie lauh nyei oc, liuz maaiz duqv norm daaih hlo gorx yietc ndunh nor daaih, dapv hlo mbuoqc dapv mv bieqc, mv baac mingh taux ndau dapv jienv. Mv baac mbuo hiuv duqv zungv sienv duqv longc oc, zinh ndaangc naaic mv zuqc gorngv haih gorngv duqv zanc-zanc gorngv hnangv mbuo naaiv gorngv bieqc. Gengh mv zeiz jiepv sic zungv longc, mv baac dapv jienv hlo mbuoqc haih jangx haih jienv gorx nor, mbuo buatc zinh ndaangc maaih deix mienh ndiux jienv nqanx nor aqv. Mbuo goux duqv longx gorx weic zuqc norm ga'naaiv jaaix bun mbuo oc, zeiz hnangv. Ninh jaaix gorx bun mbuo weic zuqc mbuo mv duqv jiex duqv da'yietv jiex nzunc daaih. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei maengc, longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo haaix nor goux mbuo nyei maengc, haaix nor goux mbuo dongh, mbuo haaix nor hiuv duqv gorngv ndongc naaiv maaih jaax-zinh. Mbuo hiuv duqv mv maaih haaix nyungc ndongc maengc maaih jaax-zinh oc. Mbuo hiuv duqv nyei, yie buangh camv dauh mienh oc, haih tauv qiex naaic gengh jaaix gorx, haih mingh haih daaih naaic gengh jaaix gorx. Mbuo nyei sin wangc siangx naaic benx mbuo nyei zinh zoih jaaix jiex nyei mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih taux naaic, mbuo mv buangh zuqc nyei sic, mbuo gorngv, Dieh nyungc jaaix lorqc, dieh nyungc. Maaih deix zungv laaic duqv zeiv jaaix. Maaih deix duqv laaic duqv dieh nyungc jaaix oc. Mv baac zorngv mbuo maaih sin zaangc nyei jauv mbuo hiuv duqv oc. Yesu Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh se weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 yiemc. Yesu longc ninh ganh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh daic oc, da'faam hnoi nangh daaih weic bun mbuo haih ziangh weic ninh. Mbuo nyei ziangh hoc hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo maaih ziangh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo nduqc nyungc mbuo zoux naaic mv ndortv naaic weic Tin-Hungh hnangv, mbuo hiuv duqv nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zoux mbuo buatc zoux liuz jiex mingh jiex mi'aqv. Mv baac weic Tin-Hungh naaic mbuo mv ndortv oc. Naaiv jienv gorx fungc oc. Nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Naaiv mbuo buatc lorqc gengh longx haic. Yesu doqc benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo zuqc ziangh weic ninh. Weic naaiv corc mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh nor, mbuo maaih jaax-zinh, mbuo jaaix mbuo jienv weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo jaaix mbuo jienv weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh mv zuoqc dieh nyungc oc. Tin-Hungh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh mv zeiz zuoqc saeng-kuv, mv zeiz zuoqc dieh nyungc. Mbuo buatc ih zanc mienh a'hneiv gorngv saeng-kuv, hopv jienv saeng-kuv gauh a'hneiv jiex ninh mbuo fu'jueiv zungv maaih. Mbuo buatc mbuo deic-bung oc, maaih deix mienh qam jienv ndiangx a'hneiv gorngv ndiangx oc. Tin-Hungh mv zeiz zuoqc deix ga'naaiv, mv baac Tin-Hungh zuoqc mbuo baamh mienh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux nyei, Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Bide ninh mbuox I^saa^laa^en, ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 18 taux 19 oc. Doic jiex doic da'hnangv I^saa^laa^en Deic-Bung, da'hnangv mbuo mienh nyei fingx, hnangv I^saa^laa^en fingx oc. Ninh mbuo ong-taaix ngaeqv zaangc maiv lamh longc nyei sic. Mbuo mienh oc, doic jiex doic mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc dongh maiv lamh longc nyei sic, zaangc maiv lamh longc nyei mienv. Hnangv zinh ndaangc mbuo hnangv yie gorngv mbuo dorh nyaanh mingh zuoqc oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo dorh nyaanh mingh zuoqc, dorh nyaanh mingh zoux ziex nyungc. Mbuo buatc taux, mv daan hnangv mbuo buatc taux, mbuo buatc haaix nyungc ga'naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, mbuo buatc taux, yie jangx zuqc oc, hnangv yie gorngv yie mv zeiz sipv mienv mienh, yie m'zing duqv buatc hnangv, yie zaah taux ninh mbuo sienx nyei jauv hnangv. Ninh mbuo sienx nyei jauv zoux haaix nyungc zoux, ninh mbuo zoux naaic zoux nyei, zinh ndaangc yie fiev taux yietc buonv sou taux naaic. Zoux haaix nyungc mbuo mienh sienx dongh mbuo sienx nyei, zoux haaix nyungc mbuo haaix nor gamh nziex mienv nyei jauv, zoux haaix nyungc mbuo haaix nor hingh jiex mienv nyei jauv. Mv baac yietc nyungc yie zaah cuotv nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo naaic hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, Zinh ndaangc mbuo naaic sienx ong-taaix-ngaeqv naaic maiv maaih lamh longc nyei sic. Zoux haaix nyungc maiv lamh longc oc? I^saa^laa^en Mienh zaangc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv jauv, ninh mbuo ei jienv naaic zoux maiv lamh longc. Mbuo mienh sienx, zinh ndaangc mbuo sienx zaangc zienh jauv yaac maiv lamh longc weic zuqc haaix nyungc? Yie naaic mbuo yietc joux waac duqv mingh oc. Mbuo gox baan dongh mbuo zaangc zienh zaangc mienv nyei coc naaic, mbuo haiz jiex mbuo nyei ong, mbuo gux, mbuo maa, mbuo die gorngv jiex naaiv joux waac mbuox mbuo nyei fai? Mbuo nyei mienv hnamv haic mbuo. Mbuo nyei mienv siev nyungc weic mbuo. Haiz jiex nyei. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo haiz jiex, weic zuqc maiv maaih haaix dauh hnangv nor gorngv jiex. Nduqc nyungc ninh mbuo haiz taux naaic, ninh mbuo nyei ong fai ninh mbuo gux fai ninh mbuo daa ong daa gux fai kungx gorngv ih joux waac, mienv hoic mbuo, mienv zeix mbuo, mienv zoux naaiv, mienv zoux wuov, nyungc-nyungc zeix nyungc-nyungc hoic hnangv. Mienv naaic hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv loz-hnoi ong-taaix-ngaeqv doic jiex doic oc, ninh mbuo sienx jauv naaic maiv lamh longc nyei sic. Yie ganh nyei gux oc, maiv maaih haiz jiex gorngv mbuox yie gorngv sienx duqv nduov muonc oc. Mv haiz jiex gorngv, mv dauh mienv naaiv a'hneiv haic meih, mv dauh mienv naaiv hnamv haic meih, mv dauh mienv naaiv zoux nyungc siev weic meih. Zanc-zanc meih oix zuqc zoux nyungc bun ninh a'hneiv. Zorqv ninh maiv a'hneiv meih zoux nyei, haaix nyungc meih zoux bun ninh a'hneiv meih zungv hiuv. Meih mv zoux bun ninh a'hneiv, ninh zeix meih, ninh hoic meih, ninh dingc meih, ninh bun meih buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Mbuo buatc ih jaax hnoi hnangv nor, mienh nzuonx seix ninh mbuo zuqc zoux duqv ziex nyungc nyei oc. Ziangh seix ninh mbuo zungv mv zoux longx oc. Mv baac nzuonx seix ninh mbuo mv zoux longx bun ninh mbuo domh mienh nor, ninh mbuo nzauh jienv gorngv duqv zeix duqv hoic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mienh sienx nyei jauv hnangv, duqv zeix duqv fuqv fai duqv hoic naaic, ninh mbuo mv liuc leiz taux ninh mbuo domh mienh nzuonx seix ziangh hoc naaic, ninh mbuo duqv nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo zuqc hnangv nor longx longx liuc leiz. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ziangh seix mbuo zuqc liuc leiz taux longx. Ziangh seix ziangh hoc mbuo mv liuc leiz longx, nzuonx seix zoux mv zoux maiv maaih dauh hiuv duqv. Liuz benx longc mengh dauh jauv hnangv, mv zeiz zien ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hiuv duqv en zingh naaic ziangh jienv maaih maengc nyei ziangh hoc, mv zeiz nzuonx seix ziangh hoc. Nzuonx seix ziangh hoc meih ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mienv naaic mv siev nyungc weic mbuo. Mienv naaic mv maaih jiex gorngv mbuo, gorngv mienv hnamv meih mbuo. Mv baac mbuo sienx mv dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh, dongh ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Ninh zeix mbuo daaih, ninh aengx siev ninh nyei maengc zuoqc mbuo, siev ninh Dorn nyei maengc daaih zuoqc mbuo, bun mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc, bun mbuo haih Zaangc Diex maaih jiu tong. Mv maaih yietc nyungc oc. Lungh ndiev zaangc nyungc-nyungc zienh, zinh ndaangc yie zaah taux ninh mbuo, nyungc-nyungc zienh ninh mbuo zaangc ziex ziux zienh. Yiem India ninh mbuo zaangc 300 ziux zienh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh oc. Nyungc-nyungc zienh naaic, zienh zeix ninh mbuo, zienh hoic ninh mbuo. Nyungc-nyungc naaic ninh mbuo lorz qangx longc ziangh hoc mingh oix lorz ninh mbuo zienh, mv baac mv maaih hnoi lorz zienh. Mv maaih nyungc zienh gorngv hnamv ninh mbuo, mv maaih nyungc zienh gorngv korv-lienh ninh mbuo, mv maaih nyungc zienh gorngv cau fiem taux ninh mbuo, mv maaih nyungc zienh gorngv daic div ninh mbuo, fai mv maaih nyungc zienh gorngv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv oc, mbuo zaangc zien naaiv dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo maengc gengh jienv jaaix gormx fungc aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv daaih naaiv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih jaax-zinh gormx fungc aqv. Mbuo maengc gengh jaaix gorx, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bungx nqoi mbuo yiem ninh nyei buoqc-ndiev, bun mbuo haih buoqc zaangc ninh. Mbuo yiem hmuangx, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei mienh, zaangc zien mienh yiem hmuangx, ih zanc bieqc daaih njang, mbuo mv maaih orn-lorqc nyei mienh, ih zanc maaih orn-lorqc, maaih baengh orn weic mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, ih zanc mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo zaangc zien nyei ziangh hoc, zaangc mienv ziangh hoc, mbuo haaix dauh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx yiem mbuo nyei zien? Yie jangx zuqc kuh jatv gorngv mingh haaix ndau baac mv duqv zoux dorngc norm mbiauh mbong, mv duqv zoux dorngc diuh ndiangx, mv duqv zoux dorngc norm ndoqv. Mingh zoux dien haaix nyungc gorngv zuqc dorngc naaiv dorngc wuov, dorngc wuov, dorngc naaiv zuqc zeix, dorngc naaiv zuqc zeix. Mbuo sienx zien ziangh hoc naaic mbuo gamh nziex nyei sienx. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic hnamv nyei sienx. Mbuo ginv sienx, mbuo ginv hnamv Tin-Hungh. Mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh bangc dorngx haic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih jaax-zinh. Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo maaih jaax-zinh da'faam nyungc oc. Mv daaih gorngv Tin-Hungh zeix, Tin-Hungh zuoqc hnangv, mv baac Tin-Hungh gengh zanc-zanc cau fiem. Mbuo hiuv duqv joux waac nyei oc. Mbuo cau fiem fai gorngv goux jienv mbuo nyei. M'dauh mienh naaic ninh cau fiem taux yie oc. Tin-Hungh naaic ninh mv daaih gorngv ninh zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih liuz, ih zanc Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, Tin-Hungh cau fiem gorngv bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Zaangc Diex zanc-zanc goux jienv mbuo, bun Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorngv yiem Matv^taai Sou mbuo doqc naaiv ninh gorngv norqc meix Tin-Hungh zungv goux jienv mbuo naaic gauh jaaix jiex norqc meix. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Norqc meix, i norm norqc meix maaic duqv i norm penny, maaic duqv norm nyanc yangh, daic Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo buonv orv nyei mienh oc, mv maaih haaix nyungc daic Tin-Hungh hiuv duqv oc. Ging-Sou gorngv nyei waac eix leiz naaic, norm ndorqc ndortv ninh zungv hiuv duqv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zoux nyei, mbuo naaic benx goux Tin-Hungh nyei mienh, goux Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo horpc zuqc benx longx jiex nyei goux lomc zaangc nyei ga'naaiv, goux saeng-kuv ga'naaiv. Hnangv nor mbiauz daic yietc dauh Tin-Hungh zungv hiuv nyei oc. Naaiv mbuo mangc taux mengh nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv naaiv gorngv, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc, cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Singx Nzung Sou 8 zaang 4 yiemc oc, Ndaawitv ninh naaic taux Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie zoux haaix nyungc aah? Yie zoux baamh mienh zoux haaix nyungc? Meih zoux haaix nyungc cau fiem taux yie? Meih zoux haaix nyungc goux yie? Meih zoux haaix nyungc mangc yie? Meih zoux haaix nyungc zanc-zanc cau fiem taux yie zoux haaix nyungc oc? Dau nyei waac weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Dau nyei waac weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zoux haaix nyungc cau fiem taux mbuo, zoux haaix nyungc goux jienv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo jaaix haic bun ninh, ninh se daaih goux jienv mbuo. Mv maaih nyungc ndongc naaiv goux mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, domh mienh zungv haih nzuonx seix, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih mbuo. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor oc. Naaiv mbuo mangc taux nyei, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Zaangc Diex hnamv mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev naaic mv maaih nyungc zienh hnamv ninh mbuo nyei zaangc nyei mienh. Mv maaih nyungc oc, mv maaih nyungc zienh dongh ninh mbuo zaangc nyei mienh naaic gorngv yie mbuo zienh hnamv yie mbuo, mv maaih nyungc oc. Lungh ndiev naaic mbuo lorz nzengc mv maaih. Nduqc nyungc dongh Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh dongh hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 35 mingh taux 39 gorngv, Giduc hnamv mbuo maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc naanc zingh, kuonx hnyouv nyei sic fai zuqc mienh zoux doqc fai ngorc hnaangx fai laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai haih hoic maengc nyei sic fai zuqc daix daic fai, yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Meih mbuo sienx dingc nyei fai? Jienv wuov joux waac hnangv naaic, yie sienx dingc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc hnangv nor nyei, mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc bun ninh mv nqaeqv ndutv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh gengh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Hnangv nor mbuo mv gunv mbuo buangh caux haaix nyungc naanc zingh kouv naanc, mbuo buangh nyei naaic mv fih hnangv oc. Mv gunv mba'hnoi ziux jienv mbuo oc, Ging-Sou nyei waac gorngv pou-tong nyei en oc. Pou-tong nyei en naaic mbuo buatc taux maaih deix mienh wuov zoux orqv gorngv mv baac buatc duqv longx nyei, maaih deix mienh zoux longx gorngv mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Naaic pou-tong nyei en oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buangh nyei sic naaic mv fih hnangv. Mv gunv oc, yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx Ging-Sou ninh gorngv mv maaih haaix nyungc siang. Mv baac mbuo buatc taux mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc naaiv, mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc ganh nyungc naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Zorqv mbuo haih hiuv duqv naaic hnangv nor nor, mbuo nyei jaax-zinh naaic hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem taux mbuo, ninh zanc-zanc goux jienv mbuo, ninh zanc-zanc hnamv mbuo nyei. Nzunc baav mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo gorngv, Tin-Hungh mv hnamv yie daaih, yie daaih buangh zuqc mv deix sic fai ni? Daaih Tin-Hungh mv cau fiem taux yie daaih buangh zuqc mv deix sic fai ni? Tin-Hungh mv goux yie daaih buangh zuqc mv deix sic fai ni? Yie oix bun mbuo hiuv duqv dingc oc, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo, Tin-Hungh mv leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh ninh zanc-zanc lorz mbuo. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Zaangc Diex bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, mv daaih gorngv bun Yesu Giduc daaih daic weic mbuo, mv baac bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov jienv oc, gorngv zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. E^fe^so Sou 1 zaang 14 yiemc. Gorngv mengh nyei ninh gorngv, Singx Lingh ih zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv mienh gorngv ziangh nor, hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi gorngv ziangh sieqv oc. Mbuo mingh gorngv ziangh mbuo longc, mbuo mienh waac heuc jiem oc, i doix jiem gorngv ziangh. Zinh ndaangc wuov mbuo duqv jiem dangh jienv mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo njunc jienv mbuo lui oc. Yie buatc mienh gox mienh oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo mienh gorngv ziangh ninh mbuo hei gorngv ninh mbuo njunc jienv ninh mbuo lui faaux daaih, mienh lui wuov njunc jienv faaux dangh jienv i norm jiem oc. Wuov zanc yie faix coc nor, mingh taux ndaauv baac sung jienv jieqv buoz gorngv, O, yie mienh maaih mienh longc nyei oc. Maaih mienh longc yie nyei, maaih jienv i norm jiem naaiv nor, ndongc haaix hniev baac ninh daaih mv zorqv cuotv oc. Dangh jienv zoux gong ndongc haaix baac dorh jienv. Ih jaax hnoi oc, mbuo mv longc jiem aqv, mv baac mbuo longc mbu'ndongx nzaeng oc. Mingh taux ndaauv mbuo buatc lunx baan yietv duqv dauh mienh gorngv ziangh mbuo duqv mbu'ndongx nzaeng nor. Yie zanc yie wuov doqc sou coc wuov buatc da'yietv jiex nyungc ninh mbuo buatc ninh mbuo doic nor sung ninh mbuo buoz oc. Mangc gaax naaiv nyei mbu'ndongx nzaeng oc, mv gunv faix hlo mv jienv, jienv maaih mienh gorngv ziangh yie mi'aqv loh. Njiec dingc mi'aqv, mv lauh yie dorng jaa. Ninh mbuo haaix dauh dorng jaa, Ov, yie doqc ziangx sou dorng jaa. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Zuov taux ziangh hoc oc, Tin-Hungh daaih dorh mbuo nzuonx. Ninh njiec dingc, ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei, njiec dingc mi'aqv. Naaiv maaih eix leiz gorngv mv maaih haaix dauh haih zorqv mbuo cuotv ninh nyei ba'zangh orn oc. Gorngv ziangx mi'aqv, njiec dingc mi'aqv. Naaiv gengh jienv gorngv Singx Lingh njiec dingc zuov jienv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, ndaangc ninh daaih mbuo nzuonx seix oc, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Fai ninh daaih dongh mbuo mv gaengh nzuonx seix, mbuo yaac duqv sin goiv yienc daaih duqv caux ninh yiem. Naaiv naaic i nyungc ndongc haaix mbuo duqv caux ninh yiem oc, njiec dingc naaic. Gong-Zoh Sou 17 zaang 28 yiemc gorngv, mbuo yiem ninh ziangh jienv haih nangh, haih mingh, haih daaih. A'jang mbuo haiz daux gaux gorngv oc, zeiz hnangv Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem taux mbuo nyei maengc. Ninh ndongc naaiv goux mbuo, ndongc naaiv cau fiem taux mbuo. Mbuo yiem ninh oc, ziangh jienv haih mingh haih daaih daaih weic ninh hnangv. Zinh ndaangc ninh yie mv hnamv muonc yaac aqc oc, taux mv yiemc Ging-Sou, haih mingh weic zuqc yie maaih zaux yangh, haih daaih weic zuqc maaih zaux yangh. Mbuo laaic duqv hnangv nor, zorqv mbuo zaux haih yangh mbuo gox ni. Zorqv mbuo mv haih tauv qiex ni, haaix dauh bun qiex meih tauv oc? Mbuo gox baan mienh haih tauv qiex, mbuo zuqc buang jienv ninh mbuo hmien longc ga'naaiv tengx tauv ni. Mbuo haih tauv qiex yietc diemv maiv diemv mbuo bueix njormh ni oc, mbuo zungv jangx zuqc haaix dauh tengx mbuo tauv. Tin-Hungh mv zeiz bun meih tauv, meih haaix nor jangx duqv zuqc? Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem, ndongc naaiv goux mbuo, mbuo za'gengh mengh baeqc naaiv nor, mbuo za'gengh hiuv duqv mbuo gengh maaih jaax-zinh haic, mbuo gengh jaaix haic, mbuo gengh lengc haic yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc oc, mbuo haih tauv qiex, haih mingh haih daaih naaic ninh goux jienv mbuo. Mv baac yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic Yesu zoux naaic bun cing gorngv Yesu goux mbuo, cau fiem taux mbuo naaic, mv norm mbuoqc horngh nyei jangx-hoc naaiv, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei? Mbuo jangx duqv nyei haac? Naaiv yiem wuov Maako Sou da'feix zaang 35 mingh taux 40 oc. Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo bieqc nzangv mi'aqv. Ninh mbuo kouv gorx, Yesu zunh kuv fienx, mbuox mienh taux kuv fienx, kouv gorx, Yesu bieqc nzangv mingh, ninh bueix jienv nzangv-dueiv njormh mingh. Oc, Yesu caux jienv ninh mbuo yiem jienv nzangv mv baac jiex bieqc jienv mingh oc. Sorng mbuo haaix dauh mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nziaauc nor, maaih hnoi mbuo duqv bieqc taux norm koiv, mbuo duqv bieqc nzangv yiem norm koiv. Liemh zeih yiem naaiv oc, norm koiv naaic yiem mbong aqv, i bung i maengx naaic maaih mbong weih gormx oc. Nziaaux yietv bieqc taux norm koiv naaic liemh zeih haih maaih wuom-laangc buonc daaih oc, bieqc nzangv. Wuov zuqc hnoi wuom-laangc buonc hlo gorx, wuom nziaaux buonc daaih bieqc nzangv oc, liemh mangc daaih nzangv haih ndortv njiec. Sai-gorx mbuo tiux mingh oc, mingh mbuox Yesu Giduc, Ziouv aah! Meih mv cau fiem taux yie mbuo fai? Meih mv goux jienv yie mbuo fai? Yie mbuo daic loh, meih corc mv gunv fai? Ninh gorngv, O, naaiv yie mbuo gengh meih mv cau fiem. Nzunc baav mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buangh domh sic daaih hoic mbuo nyei maengc, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv goux jienv mbuo, Tin-Hungh mv cau fiem mbuo. Ninh mbuo la'kuqv mingh, Tin-Hungh, Yesu bueix jienv nzangv gu'nyuoz njormh jienv nyei. Yesu jiez sin daaih oc, Yesu hnangv nor zoux, Yesu hatc nziaaux, hatc wuom-laangc dingh aqv. Nziaaux yaac sienc njiec, wuom-laangc yaac dingh, sekv nzengc. Yesu nyei sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh gorx, Yesu haih maaih hatc maaz hnangv nor zoux. Ninh mbuo hoqc mv duqv oc, ninh mbuo gorngv nziaaux wuom-laangc zungv muangx Yesu nyei. Mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, haih ginv, haih zuqc, haih dorngc, mbuo haih hiuv duqv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc mv muangx, mbuo horpc zuqc gauh muangx Tin-Hungh. Mbuo zungv gauh jaaix Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziangh hoc hnangv nor oc, buangh zuqc domh nziaaux, buangh zuqc wuom-laangc, buonc wuom bieqc mbuo nyei nzangv. Mv gunv gorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, mv gunv gorngv Yesu yiem jienv mbuo nzangv, njormh jienv mbuo, laaic duqv Yesu njormh jienv, lorz mbuo daic lo daaih Yesu mv cau fiem oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv Yesu yiem mbuo nzangv, se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh cau fiem taux mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor mbuo zuqc zieqv duqv jangx jienv naaic, se gorngv nziaaux zungv muangx ninh nyei waac, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac Yesu gorngv oc, mbuo buatc nyei, Yesu gorngv mbuox hnyouv oc, mbuo sienx fim hei haic. Mbuo zungv mv sienx oc. Mbuo zungv mv sienx Tin-Hungh waac. Weic haaix nyungc mbuo maaih jaax-zinh? Mbuo nzunc baav mbuo sienx fim hei gorx, yie nyei maengc nzunc baav yie sienx fim hei gorx, yie laaic duqv yie mv maaih jaax-zinh, mv jienv mv jaaix bun haaix dauh mv bei. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, weic haaix nyungc mbuo jaaix, zoux haaix nyungc mbuo maaih jaax-zinh, zoux haaix nyungc mbuo jienv, zoux haaix nyungc mbuo lengc oc? Da'yietv nyungc weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih. Singx Nzung Sou 100 zaang da'faam yiemc gorngv, O, oix zuqc hiuv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix meih mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Singx Nzung Sou 100 zaang da'faam yiemc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih fai? Fai mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh gorngv, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv haaix dauh zeix mbuo daaih. Mbuo mv hiuv duqv mbuo lengc. Mbuo laaic duqv gorngv zinh ndaangc mienh gorngv gouv mbuox mbuo nor, yiem 30 muic mingh taux 10 muic mienh zeix mbuo daaih. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh mbuo corc hnangv nor hnamv taux oc, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo jienv, mv hiuv duqv jaaix, weic zuqc haaix dauh zeix mbuo zungv hiuv. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh hiuv duqv ninh zeix nyei mienh. Mbuo maaih jaax-zinh, mbuo jaaix, mbuo jienv oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv dongh zuoqc mbuo dauh se ninh oc, zeix mbuo daaih wuov dauh. Ninh zeix mbuo daaih, ninh yaac zuoqc mbuo dauh. I^saa^yaa Sou, ninh hnangv nor zuoqc, ninh longc ninh nziaamv zuoqc. Ninh zuqc daic div mbuo. Mbuo jangx duqv yie mv haih la'kuqv oc, yie gorngv taux naaiv yie haaix zanc jangx taux baeqv oc. Baeqv gorngv ninh nyei cie oc, ndortv wuov kuotv mingh oc, mingh buonv mbopv ndortv kuotv mingh, mv haih bouh cuotv, mv haih lengx cuotv oc. Maaih dauh janx tor tengx ninh tor cuotv oc, tengx njoux dangh ninh. Ninh zungv haiz hei gorx, zungv haiz oix gueic baaix dauh aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv baaix mienh hnangv oc, mv haih gorngv haaix nor laengz zingh ndongc haaix. Mv baac laengz zingh gorngv fungc aqv. Naaiv mbuo nyei hiev oc, ninh tengx mbuo tor cuotv daaih, mbuo zungv ndongc naaic laengz zingh. Mbuo baamh mienh oc, hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hungx jienv ndortv deic nyuoqc. Yesu daic div mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun mbuo haih duqv caux ninh yiem tin-dorngh. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Mv jaaix nyei ga'naaiv ninh zuqc daic. Zorqv mbuo mv jaaix bun ninh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh zuqc nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Ninh longc jaaix jiex nyei oc, zuoqc mbuo nzuonx daaih weic zuqc mbuo jaaix haic bun ninh. Mbuo maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Ziouv zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc hnamv mbuo, zanc-zanc goux jienv mbuo, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei die. Ging-Sou ninh gorngv oc, mv baac Ziouv aah, meih corc zoux yie mbuo nyei die. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, mbuo haih ninh zoux aa die. Aa die nyei gong naaic goux ninh mbuo nyei fu'jueiv, mangc ninh mbuo fu'jueiv, cau fiem taux ninh mbuo fu'jueiv, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo fu'jueiv oc. Mbuo mangc maaih ih zanc oc, maaih deix mienh mbuo kov duqv zoux die mienh maah oc, mbuo buatc ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv ndongc haaix hnamv, ninh mbuo siev ndongc haaix camv, mbuo buatc cing oc. Baamh mienh nyei jaax-zinh, baamh mienh nyei jienv, baamh mienh nyei jaaix naaic, buatc duqv cing yiem Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv daic weic haaix nyungc, daic weic mbuo baamh mienh. Maaih dauh mienh siev ninh maengc weic mbuo naaic gengh jaaix gorngv ninh mv zeiz gorngv pou-tong mienh, mv baac doz benx dauh baamh mienh, dunh yunh nyei mienh, daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun cing gorngv mbuo gengh jaaix gengh jienv haic bun ninh, ninh daic weic mbuo. Haiz gorngv yie hiuv duqv dauh mienh oc, ninh auv maaih liepc zeiv baengc oc. Hnamv haic yaac hnamv nyei lorqc, longc duqv ziex laaic lauh, bun norm liepc zeiv maah, sienv duqv bun oc. Tin-Hungh ninh mv daaih gorngv bun norm liepc zeiv oc, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv zeiz gorngv daic pou-tong daic hnangv oc, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, dongh kouv jiex, mun jiex, doqc jiex nyei ding oc, ding jienv bun meih siev jienv diev mun daic nyei. Naaiv naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv, meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx daaih jangx taux ninh? Funx seix zaangc benx haaix nyungc cingx goux ninh? Tin-Hungh funx mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc cingx daaih ndongc naaiv hnamv mbuo, cingx daaih cau fiem taux goux mbuo? Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, weic zuqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic zuqc ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo, weic Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, weic zuqc baamh mienh mbuo leih go Tin-Hungh. Liuz ninh bun Yesu Giduc dongh benx dauh baamh mienh daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo haih sienx kaux ninh, mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh. Ninh bun Singx Lingh daaih goux jienv mbuo oc, hnangv njiec dingc nor. Maaih hnoi zungv taux Yesu daaih fai mbuo zuqc dangx qiex ziangh hoc, mbuo aengx duqv caux ninh yiem. Mbuo gengh maaih jaax-zinh, mbuo gengh jaaix haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo ziangh mbuo maengc ganh nyungc nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo maaih jaax-zinh, yie mbuo jienv, yie mbuo jaaix se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh se weic Ziouv bun maaih jaax-zinh, weic Ziouv zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, zanc-zanc caux yie mbuo cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, baamh mienh gorngv yie mbuo maengc maaih jaax-zinh weic ziex nyungc. Mv baac mv deix ga'naaiv naaiv, corc yie mbuo ndortv nzengc mv deix ga'naaiv, yie mbuo maengc mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Mv baac yie mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Ziouv daaih yietc liuz mv ndortv, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh haic. Laengz zingh yie mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc mienv, zaangc dorngc nyei jauv. Mv baac yie mbuo zaangc zien dauh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dongh hnamv yie mbuo, siev ninh maengc weic yie mbuo. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh, nyungc-nyungc ninh mbuo oix lorz, mingh lorz ninh mbuo zienh, nyungc-nyungc mienh oix zoux bun ninh mbuo zienh a'hneiv. Yietc seix zoux taux haaix zanc baac ninh mbuo zienh yietc liuz mv a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo zienh zanc-zanc hoic ninh mbuo, zanc-zanc zeix ninh mbuo, zanc-zanc mangc piex ninh mbuo, zanc-zanc zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc. Mv baac yie mbuo zaangc dauh zien Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix baamh mienh, zeix nyungc-nyungc dauh. Mv daan gorngv meih zeix yie mbuo cuotv daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih cau fiem taux yie mbuo, meih hnamv yie mbuo, meih zanc-zanc caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hnamv zaaic corc yie mbuo hnamv taux naaiv, yie mbuo hiuv duqv naaiv, yie mbuo maengc gengh ganh nyungc haic. Yie mbuo gengh ndongc naaiv jaaix ndongc naaiv jienv. Yietc norm norqc meix ndortv Ziouv zungv hiuv duqv nzengc. Yie mbuo nyei maengc naaic Ziouv zanc-zanc hiuv duqv nyei. Yie mbuo haaix zanc cuotv seix, yie mbuo haaix zanc nzuonx seix, Ziouv hiuv duqv nzengc. Yie mbuo yiem Ziouv mbuo zaangh orn, yiem Ziouv mbuo zaangh orn, yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien, yie mbuo haih heuc Ziouv zoux aa Die. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh haih maaih nyungc jiu tong, kungx yie mbuo zaangc Ziouv nduqc nyungc hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo haih jiez sin nor, tov mbuo juangc jienv caux yie mbuo jiez sin daaih, weic zuqc mbuo baaux nyei diuh nzung, mbuo za'gengh haih laengz zingh Tin-Hungh oc, weic hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo nyei maengc za'gengh jaaix jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic zuqc mv daan hnangv nor hnangv, mv baac Yesu ninh ganh siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo za'gengh peix fuqv haic oc. Hnangv nor, mv diuh nzung gorngv taux Ziouv zeix, Ziouv zuoqc, zuoqc mbuo, da'faanh mbuo sienx kaux ninh oc. Mangc buatc Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv gengh nzunc. Ninh zeix baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-zeiv. Ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei ziouc, ziouc zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuqv mbuo horngc haic. Yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei qaqv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maaih muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuoqc zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh zien hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Laengz zingh Tin-Hungh gengh korv-lienh, yie jangx taux meih saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngc meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv zeix lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zuoqc lungh ndiev nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.